extensions, sockets, switches, G-meter boxes, lamp holders, insulating tapes, conduit pipes, showers, testers, pliers, earth rods, solar monitoring lamps, solar floodlights, CCTV cameras, TV wall brackets, main switches, cutouts, circuit breakers, consumer unit, snake lights, cable ties, changeover switches, n'ebirobu byonsi goikabire bya fluorescent tubes, TV aerials, cooking electrical coil, gas burner. Banyore imeyo mu kibwogembo ange ne stage asegete ni yokobekira kigali amaguta ya mko gusoba keresime ase namba enotisano ibere isano niseto isano isato eyemo kianda isano inye gose enotisano ibere isano niseto ibere maragatato eyemo isano niseto isato Mark Electricals Wholesale asobo korelie burange na sore Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omurubiri okubwatya nigo kuligirirwa n'ebigori byonsi Kichingia sana ogandete gotengereta seni kia Ndizi TV aiga no bwasubo magusito kwemanya mange alingete Chigosori cha kirachinsa bune chiga goikachinsa ikomina ibere nusu twaisaransa twamanya korwa sorongo rwa Gusii ngati ya bintu kivya genderere korwa se chinsemo au mono igoro ya Chigosori ase oro ewiki edo tuli gosori chinga sorongo rwa Gusii ntwa twara cyasori chiriche second lensemo eli ya maranda ase chiskuru cyaba chikorwa nerobo nyankonko bwabo no mwelioye abo ibagatoka bali bakwa koyirukia bendera yensemo ya Nyanza region asichigosoro cyo kirengo kirikia nationals kirachwa base amatukoma kaigali bo siensemeri ya Kakamega County chinga keche chukorega sorongo rwa Gusii nigo chigosori chigendrete ensemeri ya Cardinal Otunga Mosocho nechi finali chigosori au chiata mtu chechi skuru ase chi primary au chiaro siri chitim kuru chinsemo chiri chechi sub county chie county ya Kisii no chira linda betu kubwati ama chibu kuru ensemo ya Cardinal Otunga Mosocho kumanyandake sub county kegendete gokora buya ase Chigosori au aserero iga turatware chi final kuru asensemeri gotobe komo gochakira boniga goikomo ali nchebuna batambere tanende mo Steven Captain 001 chibori adake kereta tekwe mania mangeni maite na mangage ndrete korwase ensemo elia Europe baroro banganyire korwase etimo ya mocha sende korende gatia signings tidicha bwango chabire ko bachigo kwaneru na ria somo gosori omekende buna Riyad Mahrez ase timu ya Manchester City alekobeka jazi number 26 alakosori ensemeri ya left midfield mosorio muyasa na korende neganya ko baga ko nganya vene korwase timu ya Manchester City na gotamera chinsemo chirichia Saudi Arabia ase etim ya Al Hilal kati ya bintu biri bigendrete go kwaneru na chinkwana chigendrete andake chikomo bwata ni omogosori bwetimu ya Bayern Munchen omanyekane buna Sadio Mane aro mogosori korwase enseri ya Senegal akaba se timu ya Liverpool atakirete Southampton akaenda se timu ya Liverpool koru Liverpool akanyara kobeka kwenda ase timu ya Bayern Munchen na korwase timu ya Bayern Munchen mangana tara vera Sadio Mane buya se timu ringuntu aranda ka sentunda ya era bakongusanana akyake gati yaye no mogosoli liro isane onero le se timu ya Bayern Munich tara igwana buya no boteneri bwe timu eri na igonto aranda ke etimu osoboteneri bwe timu ya Bayern Munich bokorachira kibara akore mogosoli Sadio Mane na gati ebintu baga ni monenga ke transfer window yaba no korro orure korwa se timu ya Bayern Munich anda ke libra liare ko borra se timu no maeta se timu kere
abagosori mbaro batara igwana buyago se kwigwana kuyago taririro kati ya abagosori amo na technical bench wikoyo mo bagende andake ngakiende bane technical bench umutiniriva technical bench osoma osori yakona nase engane yebwate kanete omogosori Sadio Mane nerandake urachikoba kagosoka korwase timu ya Bayern Munchen na gati ya asaga ne iri mono kogenda nase timu ya Al Nassr na ande semeria Saudi Arabia igontonya areko batokorandake na kiamangana rabe korende kere ntombi yage ikranete korabuna Sadio Mane nore koba konganya korwase timu ya Bayern Munich na kwenda se timu ya Al Nassr no manya maite Al Nassr yeye nere timu eri ya Cristiano Ronaldo no Cristiano Ronaldo nera kunyara koba ga kogosori na torire timu chinyinge sana cha Saudi Arabia chagulira abagosori ya sava obwonge ntoranda ke Saint Maximin ga kunyara koba kunganya gochoro Chupo Moting unyara kwenda chinse mochiri okorira ndako mosari buna Roberto Firmino chinse mochiri cha Saudi Arabia igonero etimu ya Cristiano Ronaldo ya kogosori ya Al Nassr nero negane iri komenta abagosori igontoranda ke Sadio Mane gakonda se timu ya Al Nassr na kibaranya reko bakoigwana sama gorone chinkwana na tutarairana aiga sama na regete gosori ya aiga sorongo rwa Gusii wali bagende gutobwati nindo chaiga Albert Kirera awate babuna I'm watching live from Vigogo Central Church onye kanisa yikere ya Jumamosi no gosemeni kwa nebuna ngwato savera rero onye nega ya mambi na intonyora sama sabo anda kembia mono Albert Kirera ensemende ya Facebook nindo chaiga Isaac Momanyi isaboke neraute banware imekoruchense mocherechia igare sibanduki ngo am Isaac Momanyi kwani abantu abuchense mochaigare ntobwate timu eri ya igare Combined FC chiseme tuchaigarabo nabo yarakobago konyesira koranda kinero ya kolre via seligere ya Kisii County League eligere angekoba gekwera oningendere ko bwate ndakensemo ya Facebook korambara bibale bagendrete gusanga mange asomurubiri bwechigosori na inchende mo Steven Captain 001 nemete na ukuyeri makia iko koruchense mo chiri cha Europe kurende ngoya ni ona sorongo rwa Gusii yabe weekend ya sana aiga sorongo rwa Gusii asanda ke umugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati anara kobaga kwariga ni omuyega bwo chengero bwe timu ya Shabana FC konyara koba gekweboke kombe kerikia National Super League no muyego nyara kobaga koba sensemeria Gusii Stadium ase wiki ya storra gatia batoteli bacha so bonge na abarai kurwa sorongo rwa Gusii chinsemo cha Nyamira County ensemo ya Kisii County na barabu ntabaraba gocha so bonge karenda otebyanda ke so bango chinsemo chiri cha Nyamira ntamorora I read mayaka akobaga goikirana ase umuyego nyara koba segeti kia Gusii Stadium gatia barai banda bangi kuruchinsemo cha Nyamira to chakorwese county ya Kisii ntamorora omujumbe bwensemo ya Kitutu Chache South Constituency amanyekene bina Anthony Kivagendi abande bamoroka kiba nere no anyara koba ase enseme yoko chengera Shabana FC konyara ko bwa eligi ya National Super League omujumbe nere onyara koba akoboro no engineer Obadia Barongo uno mujumbe obumachoge Borabu Constituency nere na ikirana enseme yugatia abajumbe bali babwatire Shabana okoboko mono ororire chigosori chinyinge gosotengere chigosori chinyinge keresha bane kogosori mono aiga segeti kia Gusii Stadium anda ketora sanga mange toyugu chinkwana chiabara yabo wanyaka bagoika segeti kia Gusii Stadium. Hivyo ndio ninaringa sasa kwa sababu hao vijana wetu wa Shabana they have made us proud, si ndio? Na fans wetu pia mumetufanya tuwe proud sana. Nataka kutuma shout out kwanza kwa warembo wa Shabana. Mko wapi warembo wangu? Mko wapi? Simameni watu wawaone. Asanteni sana kwa kuombea team na kushabikia team. Nga Shabana nga kitole. Nga Shabana nga kitole. Shabana Ria. The current team ya Shabana, I want to assure you that if you have a supporter from the heart, from the open heart, it is going to be Obadia Barongo. A talent tebwena tiego siererwa balito bwate Shabana senkoro e season ya Premier League gego chaka ntogwanjira nanga kero monto a make sure at least ngwa kanare egeitekera goso egetieke
inkigeko gera to kora igo etutagete to kore igo so that collections chibe buya ntobese gutwara cases chaba chezaji baitonga barangeri kubatagete kugenda Sony bose batagete kwenda Nairobi yatokangamba bwato muchando bwechibe santo ko igwana na igo ndake abungati yabarai korwa igasorongo rwa Gusii ndake bagendrete gusanga chinkwana chiabo igoro ya mwana rengete timu ya Shabana FC ningikirike gendrete ko ruchinse mo ao korabuna ebangana mbiya gendrete ndake korosha bu engineer badia baranga kote bandake timu ya Shabana FC nyareko bagie korendu nyareko bagie kobwato kuboko kwene kibuna aba kosori bali bakosori timu ya Shabana FC bali gochika bakonganya maito manje mwalgeri ndiro tukuchatu babuna aba kosori barasichitie michaito bawata chi family chiabo babwata abairi abande mbanyomete mbale people mbabwata abantu babo bantara bange bakobargereri igo ndake nava team nebane team ya Shabana FC gokora buya abe team ya Gor Mahia omweri oje nagene tie ngeri ya kuchikobaga koiraka igo nake kwandake gatia bara ya bako yaroko bagosaba buna andake abantu bagendere go sire team ya Shabana FC kwane kibuna nekwate ni beisaine era kora bagosori bale bara se team kana alikuwa bagotegerera se team irinde team agendere ko bagekolikia machibu amaya bude bwendete kolende gatia mangana gendete igoro ya team ya Shabana FC gatie team amo naba gosori nelibuna mbachi ko babakunganya basari baro baranyale ko babakoruko ase team ya Shabana FC na konyara ko babakogenda ase team chinde tali andaka so bego segento kende gyo sineli andake kere team ya soro league ya Kenya Premier League nega ni nere nyale ko bagie kugura bagosori bali barachiko so ase team kolende amachiko na arororo enamba yaba gosori team iranyale ko bagie kutwara ase team igo na kongu onyare ko bagokora bagosori abange gocha ase team na bali barori divaichire kibaroro iganda kenere yo ko beteli anda kinonye abati hoteli mwanchita bagosori ba Shabana mbaro baranyale ko bakochiko babakunganya useko ruororo ko ase team ya Shabana kwanda iskanga esa bagosori ange batano nomo mbachi ko abakuri ko ase team ya Shabana na kwenda isiko yo ekende taka na kie ko rivagali toke ria bagosori yabagiye oso ase team ya Shabana FC negi yakabere kirikira nyara ko bageko korandake omogosori ko ruko ase team ya Shabana use team ende na kwenda ase team ende neri abagosori yaba kerako gurugoche team ya Shabana FC gobare onyare ko bagakobeke sei ekoro kwa contract iko keranya ko bakagusaine contract na roro gote abuna season ya gekoera nyare contract ya koera igonya ko baginko genda so ese bali konya abuna contract yabo ya erire ne time koranda kese ni bebwate nenyare ko koromo surenda nyare ko bakagusaine contract yende gose eba kumubwatoka anyare ko bagakwenda isiko iko kere time koranda ke mbuye mubwatoka genda isiko nero ndene nchire ndera ndo mogosori aranyare ko bagakorukoru ase team na kwenda isiko enchirende naende egokoro mosera kurua se timu yemo usanganye kurua timu yemo na kwenda se timu ende neli andakira omosa ko bale se timu ya Shabana FC kolende etimu ngaone ronere muganeti andakira ira mwaka nebe se nyinge kubulia konyora se timu ya Shabana FC wosebo mogosoro ye timu ende nere muganeti no mogosoro ara agoke mono ko ba se timu iyo tebe buna Shabana FC asira se league ya Kenya Premier League nako yara buno mogusinaro randake ore timu ya Gor Mahia FC Leopards Tusker neba gakorundubia se timu chiro tebe naki nchembuya ngosorerie timu ya Inka ya Shabana ekwaranganye kurwe timu eyu achese timu ya Shabana ese kirenge kionaro nabo mosera konya kotaba inche kurwa gese timu ya Shabana FC kibona ngwe timu yansoke ngende timu engawa ndakirange na sobo timu irange ne familia ye egoka timu ne bintu byakore abagosebanya kwa kwanya kurwa se timu yemo kujara kwa kwenda se timu ende korende engana yenge nchomone kuri runeli andake mbagosori kibono umweli oye kira abande eba hasokire mbara ibali Shabana FC nyare ko bagiye kugura na seboniga okoba basore abange batora mbali bale kosori league ya National Super League nonya se transfer window to atwalete omwe emotienyo kabere ase omwaka oyotoro 2023 abasori bali bagoletwa abange abande barote ko rutimu chiriche PS Bomet yachinde ko ruzuke richo bado chitimu chitare ko sori me league ya Kenya Premier League bona buna Shabana ya soira se league ya Kenya Premier League wikechi ko gani ko gorava ko sori bali wate experience yo ko soira se league ya Kenya Premier League bali konye bara se league ya Premier League igo abuna Shabana nyala ko bayikuriri mono ko ra osene chiko bage kugora ase itubuna nsemo ya barali na batio teritora abanyanda kemarieta kiari arachiko bagakuguru ne timu ya Shabana FC korende asomo yego nyara ko babwe timu ya Shabana FC nigo mugavana pe county ya Kisii Paul Simbarati
moinyorete buna kera Shabana rekosera mune timu ya Kisumu All Stars igetikia Gusii Stadium yarenge gosori yo moelio ligi ya National Super League ndoroche andake umugavana ni garingi chinse mo chirichia China asange na gati aba MC atete etaro yabe ne atumete chibesa chiaye kugenda nsemerio kora mwana rengete benchmarking korenda bono omwelio ye mayo mugavana koirana naye gwe kombe kiriage kibwataga keimuki agasanga naba gosori bari andake ese gusangwa yasanga nabantu baikirana tense meli norongo rwa Gusii keboikirano na sabuliri abantu kunyara kone kibuna nkwenda bale ko bagusira Shabana sate birere nero goteba buna ndake timu ya tebire nere patron ye timu ya Shabana FC na ro ndire Shabana enyore enibe nyinge kuru chinse mo chaise kona ndabatu kwa niyo kuya sate ribona natiko baga kwena kibuna ese elingo chikobereye kobeku katie sponsor limwanyara ko bamukoigo bagateba ne company ya betting ya bank bet ranyare ko bakegosire timu ya Shabana FC ase ligue rebosio ya FKF Premier League ase kerengo gia 20 million na tebna nachikora munese yanyare ko bagekobeku kore singa kiechecho nigabulira batiotereri kore kibuda verikiri nechi branch ose chinsagi chiavo chiripa gotiotereri no matera bakoba ore Gusii ore Nyamira branch ore Gusii ore Keroka branch ore Gusii otote banda ke ore daraja mbili goseke Keroka Keumbu branch igo ndobate bali Nairobi chi branch chirichia oteri ba Shabana kone kibona be register as wetera senchira yesimi tutara sanga mange igore nganeyo tiatowe ngana ya Paul Simbarati. I'm delighted to be associated with the Shabana FC for doing the Gusii community proud. Having been crowned NSL champion for the 2022-2023 season. This is why I'm glad to grace this homecoming ceremony and join the team, fans, the soccer fraternity, and the community at large in celebrating the championship and evolution of our home team to the prosperous Kenya Premier League. We are today rolling out massive online fans registration exercise to help enhance fan base for Shabana FC, locally and internationally, so as to boost the avenues for supporting going forward. As the earlier promised, the sponsor had sourced for Shabana is ready to sign for sponsorship of 20 million Kenya shillings. As the team joined the KPL, it is my appeal for more sponsors and fans to come and support our team to succeed in the important. Nakyo you Governor Paul Simbarati ateuranda ke Simbane taya na nima itembara wale bakana tekuri rebata manyanda ke engenjo ya fans registration nereri andake echingati chinjira chiri chitimu chigotumeka kwane kibuna chanyorire enivo ye timu kunyara kwa bake gusuka posio omete omanjo morigeria manare ngete Chigosori ebine biasara na ntubwate abantu abange batete ko babagoswa se chiro ye Chigosori na se chiro ye Chigosori kire kuri gumono ne chinamba imate kero kwenda so mutandao kwenda se timu ya TV Manchester United na kujara buna se page yabo ebwate 131 million followers bakonye bwate kwenda se timu ya Real Madrid kwa ra chinamba chiabo chinamba echi kero mutete kubwata ne timu yeyu achebune sponsor anyara kole biasara ne timu cyo chinamba chikorigerego iganda ikere timu ya Shabana FC uchakemero bile yanda ke ya fans registration ili echo kopage gokonya team komanyanda ke abatetero bito bali boronge veli ge team barenga no mateli yo register se team ende 7 team ya Shabana FC Leopards Gor Mahia team ende yo spelio ku register no mubwatani obo ndobwate privileges chite kunyara kopage gokonyora engaki elioro mubwatani bwe team ndebe gati yabo nabo konyora updates chie team ana kenga ye team ebwate wasori gochi ningikegane ira kunyara buna kwanyorire privilege yo kobole a registered fan bwe team egento kana oranyora namukunyora buna chi uniform nabo kunyora se ligo libwate discount aseki no registered ne team
pia gentu konyora kerore registered fan na konyora buna ndake kerekedi gonsikeganairi ndaise nyare koba kogoikeru gwetera chinchera gose emiroberi e club kende gonsikebwate igo andakere team ya Shabana FC tabuna ndake abati oteri wa kweriki igo ena kibuna ndake onya ne mutiteri bwe team ya Shabana FC kwerikiri amona e branch eliokoru chinchera chekera nchibe chigocha gwetera nsemo ye website nsemo ye application na Na Captain 001 ngendere kurwa bosemi bunore rikikorende gati akiro bantu nyore kero kweriki ebesa na roko bagwakana ego chikwenda ase club kana ko rese metanda na rochange sisingichimi isano kweriki koba member bwe team ya Shabana FC ochibesa cheche wenda ase keganchagie team giakonye team guskabosio na ni maitaba tuteli maroranda ke mote banda ke kare timu gose konye mbuyere gose ehembu ya gendrete konde kento wento manyenkeria ndake kere timu ya soira se elegi ya Kenya Premier League koko gani ni wako konyara kobago kwenda igoro kogani kolie timu ebwate kwenibo into bintu binda byanspia wa kwenda igoro nonye budget ye gusuka igoro aseki nonye eni beria abagoso konya bagwakano ase ligi ya National Super League kereba chire ligi ya Kenya Premier League eni beria kogenda igoro senje kugania kore igoro ne timu chinyinge chiragani komogore ochire igoro ebesere igoro kwerera ndake etimu yanyara kobage kugania kukyanyade kobage kobabu yakorende tonte okusanga mana yerengete fans registration abokobeko koboli kwao wetere na mbere igora bwa access kino monje muri 0792 192 834 na igora bwa access kino ya 0792 192 834 nyara kobeke birengeli bya wandake igoro ya mangana yu mangana rengete Shabana amana rengete Chigosori ningote bya mange no nyaigoro ensemeri ya engeke timu ya Shabana FC hente kobage kwariganigu no mwaziri we Chigosori CS Ababu na Mwamba na manga kwande tunimbenge kokote bikonda sevoniga tuigwandake engana ya governorati igorege tiki ya Gusii Stadium ninkia wateba yeye alipewa utengenezo uwanja huu. Kulikuwa na shida kidogo, lakini kuanzia kesho, hivyo ndio amesema comment. Next week. From next week. Amesema atahakikisha, ngoja tu, atahakikisha hakuna maji na lala hapo uwanjani. Ameniambia atahakikisha kwamba ameweka dawa nyasi ikauke achimbe, kwa sababu wewe ndio uliweka zile sprinkles, si ndio? Bwana Komen, nataka nikuulize ndugu yangu, hakikisha kwamba uwanja huu kwa uchezaji ambao, kwa sababu sasa timu imeingia Premier League, hakikisha kwamba uwanja huu umekuwa. Umeniambia kuna pesa kidogo tunayo yako utalipwa, lakini wewe ndio uko na pesa yetu nyingi. Kwa hivyo na kuomba yangu, from next week, vijana wako hapa wengi, wapee walime hapa. Vijana wako hapa, wapee walime. Kama utakosa kitu kidogo, mimi nitatafuta hata yangu ya mfuko. Ainengana gendrete igoro ya Gusii Stadium nibe inkurana sengana yukonya kwanera aso we mekorende kerengo dance media Facebook badibako tobwati nendo chaiga akweroka msupu wa Kisii family agatabuna watching live kuruchensa mochirichia Getare County ntobwati Getare County kurende ntobwati nsemo ya Getare ni Senator Msupu nikiwa hapa Hema Hospital pamoja ndani ya Chigosori mbia bono enseme ya Hema Hospital ni maitena birabe no muraire kwa irire senyagetari go sekorra andake obokori senyagetari ya eyo ndagetera ndagotora chinga kichingi ya uyamekaine buna Msupu wa Kisii mbia mono sana saba gotobwati ngori enseme ya SMS line gati abali baturikire wetere nambere gurabwa se screen yao bali baturikire SMS gwetera 0792 192 834 inambere gurabwa se screen teli kona chavesa nyingi na chivesa tu chirika waido gotumeka gotome message na chiecho na chaiga akweroka tate vetirieta agate abuna niko ndani ya show nindo chaiga yonda tabuna Oyong Charles Israel ni chief Omache mse Simba kwani achemaima andake oyune nkwana yani nindo chaiga Jared kutoka Nyamira chense mocha Amazon Hotel agate abuna niko ndani ya show ndo chaiga ni Bernard Ogake koruchense mochia South Mogirango agandete abuna nagandete gotobwati koruchense bachikone kibuna mangana rengite Chigosori
kogendera ri kwe manyia mange ikogendera kubwatia Ndizi TV ama bori yao gendera konyabeka na inche na Captain 001 nengene kibuna anarire kobagi nkokotebit na chinga kiechecho ni maitense meria transfers chisemo cha Europe echigendrete kubwata inse na katie nkwane gendrete Caicedo Chelsea mwaganire sana mosolo mengenda buna Caicedo kolende kwaga no komina na nkororo gati ya Chelsea bali bakoyaga netiko mugora no mogosori Caicedo amana eko kanata te kokonga kolende Chelsea nagendrete ne ganga yoko kurigiese yo mogosoro yu Caicedo kolende wikira boniga kwakana Chelsea baisira korosa kurigio mogosori Caicedo mbabangete kurigio mungao kolende torera ndake chingo na chinka ichira kolere Tinga kie chwe timu ya Manchester United gatiye chise chiriga ndrete ko bwatine SAI yo masemekere buna Holland tari Haaland olitoma ito Manchester City korende mogosori Holland Man United gendete ko mubwati ke bikani koranda ke gose nenyore SAI yo nyora buna wikira boniga gatiye chise chiri Man United yanyare ko bake gotwara namuna omogosori Onana uyu nyara ko irari bagari ya David De Gea uyu nyara ko be goalkeeper se timu ya Manchester United ase egetambe sana chinga kie chiecho ndoro chanda kwa mogosori Mane na ikagote bibuna ukodire kirege ntukega niri ko morusi korwe timu ya Bayern Munich kogenda sense moya Al Nassr nerera chikobe timu yaye no kulika guka gwatiga ireiga amangana yote buna anyarire kobaga koera ande amangana ndenda gendrete chinga kie chiecho korwa se echichiro au namona etimu ya Chelsea egendrete ko bwati ese yo mogosori koruchinse mo chiri chia Rene ne timu koruchinse mo chiri chia eligi ya France League 1 amogosoro mayeka ine buna Leslie Ugochukwu Chelsea mo nyitako raba gosoro wata marieta okay amakere buna Leslie Ugochukwu bagendrete koranda ke osemba nyare ko bakonyora SAI yaye singa kiecho timu ya Real Sociedad ne timu kuruanse merie liga igoro ya Spain Spanish La Liga nigo egendete kubwatie se yo mogosori Sergio Reguilon uno mogosori umyasano ko sari timu ya Tottenham Hotspurs kurenda sevoniga katichi timu chirichiko endete komo mereramate namo na timu ya Real Sociedad koruchinse mo chiri chimanye kaine una anyare ko bait ko kuru timu ya Tottenham na gosoa se timu ya Sociedad kurenda sevoniga ne chinkwana chigendrete Jurgen Klopp nyawote abuna mbagendrete kuro beri koranda ke buna mbanyare ko baba kugora bagosori monoma semo ya midfield mega ya abagosori gatie be timu ya Liverpool kunyara kwa kunganya korue timu yo gatia abono mogosori nyara ko be captain ase myake Menge Henderson uyu nyara ko kunganya na kwenda chinse mo chirechia Saudi Arabia igomba gendete ko rabuna ekun Kenya rekane Manchester United bado negendete ko bwatie se ya Holland kolende etimende ya soire se ya sare bio ko moligi na mone timu ya Atalanta koruchinse mo chirichia Italian Serie A chinga kieche chunindo che koruense meri ya SMS la nindo chaiga Victor Omondo agoteba buna nagendrete kubwati ni tianda tema kororanda ke enkwana yaye Victor Omondo tena watching live from Nairobi West huko pamoja hadi tamati. Asante sana Victor, nyinyi ni watu wa Capital City hiyo sehemu Zanai nindo chaiga omogaka kirecha mwakirecha teba buna nchenkoro kubuna riami choki no inde ime buna botambe mbia mono mogaka koba asomoro bila tabuna na wakilisha show from Nairobi West uyu bado Victor Omondo onyara koba komente message ende gati abale bagendete kubwati omurobeli bwechi Gusii korende traenda somo timoko rangi ngote bigoro ya egeti ya Gusii Stadium ndara go yuno mo governor ole konyara koba okwaranda kena omunyakonda oyetwegetie kyanyara koba gakorosomekede buna comment no munyakondo chagitega siyonga keria umugavano orengororo uno mugavano menkaine buna James Elvis Omariba Ongwae uyorengo mugavana bwe county ya Kisii mugavano mutangani bwe county ya Kisii nalia etwe konde yu agachakega si engaki ya siasa ebintu bikarate nena na kerevia nyara kwa bigotena igetikiriga gutumeka mangana siasa mekutane mengi kigasareka esende konyora bekire bigasareka korende ndara ugavana otebuna onyora oiru chibese choro kwa tara gubesa chionsi kolende chire iru nyinge chire tara gura chichinke na ndake toro kuigwana kwa bero roga tigere amona omo governor ese county ya Kisii aterora nenyare kobeka korwe support ya isaina korabune getikya Gusii Stadium kia rosi kuna ndake mbero bakobolia ndake asiki korosi kwa korosi kwa senge nchwali somo piro gwa keru ntwara ngato obo soku sana
mono kere ligi ya National Super League ane konyara kobagie koera tukarura Chigosori chinde cyari gochaka imbura kegotu Gosori te koera yaskugumba karitu kuri kobwati ngakende Gosori neera egetie kebwata macha mange Gosori ngietari gwakeru kerege tikerase e condition yeyu Chigosori chia Kenya Premier League mwancho morigeri nchiko Gosori gwasegetivu nekyo esengencho nkeri standard na ekere ligi kwa tuba melio bonge weka conditions chive standard ase chitiemu chionsi kwiranda kigeteko weka kero osigu asense moya ye ya drainage igoto randa ke entore na ki iranyare ko bage ko bano muri urayirenga ki entambe in fact ire ekora kendo kara ire na kike tyo ko lege tiki ya Gusii stadium yesieko asamwa na yenkoyo wetani emitienye 3 kunyara ko bage korosi wesengenjo weka kerenga ni kubuya etago rubuya chipipe chiri chikuwetia mache inse na drainage chive kukevo ikeranu chipipe chiri chiko siara mache go chigeti kiromora kerole chive kukevo ikeranu kemanye ko bakiaveire abinto yibasi bocha gokorekana ubunyasi bonde bosimeku bobe buya ira ngemetienye 3 igororo chabune timu ya Shabana FC nyarabune ligi ya Kenya Premier League ngo chakere omutienye ole vosi ochio moya ngechiteka chitaliki 29 na lie ligi ya Kenya Premier League na nyarekopa kego chake ligi Shabana FC ere igo teko gosora segeti kya Gusii stadium nanto arabuna na yokorire biti birange na orogongo rwa Gusii ntoro chegeti ngitobate kerigi ya Kericho ndobate geti keriki ya William Olentimama chinsemo chiri chia Narok ndobate geti kya Awendo Green Stadium igeti Shabana ya chora kobegeti kya bogen kantenenera egeti keriki ya William Olentimama esemeri ya Narok ngaitene libanya kwa bakoranda ke Narok neregati korugusii uchi Narok na abatiteli ba Shabana kuruchinse mochia Nairobi ucha Narok eregati gati igo nyare okonya abatiteli ya bonse banyara kwa bagoika igo kuna kegenteke tangani kego kolege tiki ya Gusii stadium kenyare kwa bakegosieku ase egekekyo kimetinza twegento kende ndobatente tokoro kabuna e perimeter wall gosekoro ku inner perimeter senge ndo bwate ya iseko the outer perimeter ile okora togo swageti obet onye turatumeka geita na senge to bwate the outer perimeter gose the outer fence ya roro korende ndo bwate inner perimeter nerega neiri asegeti kya Gusii stadium ale sabati oteriva ko isana sase chi stand liva gande rogatiye ese abati oterivale na asegeti kere gatiavu fence na nebone wente ko beku na fence yeye ese ligi ya National Super League nabo okogosolo je fence yuteyo nabo bakororo bya machiko korenda ese ligi ya FKF Premier League wike fence yejuwe boroko ene kivuna chire fali na bagosolo badegeti mbare safe fan tenyara ko bage gotuma kuruchinse mo china gosonse mo ya geti yewe kuna kintu kende keirire geti kya Gusii stadium nge ese bone nge guitabu Kenya ale ko bage kwarikani chigosolo cha FKF Premier League korenda ntoranda kengo batira na kikora bororo gati ya abanyakonda baire gasieyo amone serikali ye county ya Kisii kore kuno ibintu bibe ikiranire inseme tienye 3 kiria ya buno motiteri bwe timu ya Shabana uranyare ko bakogosire neri anda keseme tienye 3 kwengana ne kalende vekire chigosoro chikobago ko miss chia Shabana nchiri nke mono na nchiri nyinge mono esengencho gati emitienye 3 etimu ya Shabana era gosori esenka chigosoro chabo chenge chira bange chigosori isano ko chigosoro chisano chale go chikobe semo ya Gusii stadium na chitali go chikobororo chikwenda sense meri ya Narok kono chigosoro chinde chigosoro chia away ya Shabana leo chikwenda chitimu chiri chiko bari gani iwe ekento kolia batitiri barabe bokoba mbaikirana no korra Shabana yakosore se Gusii stadium ange chigosoro isano chenka eyune lianda ko munyakonda isa kubwatia ngana liya tetuna wikiranda ko mutie yo 10 ndorebune getiki aveire omonche bwe na mangi korwa iga SMS chigosori to chikobato kwenda se ensemeri yo mutimo komo ke korende tutaraenda ndake abongo soma chi message chia bali babekire mbate ba captain tualikire turasoma tiganda nyale ko baingo soma bali ba mentire chi message no chana mbaroro nindo cha iga Steven Omboi atabuna niko ndani kabisa ndani ya show nindo cha iga Okinyi Dismas anasema kwamba from Rigoma market things are as follows: full time score Global Connections 0 Moruga Junior FC 0 na gosori yale ngenku sana ndaka ina machitote bunere Okinyi Dismas korwa segeti kia Rigoma market oswakeroka kwebata uchimoko beko gwoko bionyo gokorwense mo ya Kisii kwanda mbekegeti kia Rigoma gosori yale ngoro ya Nyanza Regional League gati timu ya Global Connections FC na yale ngeti timu yanka Moruga FC
abuna abantu babo bange kuruchinse mo chiri chiakura na ubarenga bageni na kwa nama chiwaye okinye ne osuri akire makari yogo tabekana ngencho kiebwate ngencho yama chiwaye kwenda makari naliase etimu ya Muruga FC konyere namba 2 ngaite ngutina ne chikoba gutera namba 2 nyimbe nkorandake umunganye gati yabone timu ya Bomachoge Borabu FC FC ne retangaine aseli ya Nyanza Regional League ase pool ewati timu kuruense ya Kisii County na Nyamira County igoma yo kwenda makari ya gosereiri yake timu ya Muruga FC ogosema kuri bate yo konyara gukura namba 2 kuri ntorandake na kyama chibwa yara abe konde kuruense ya Global Connections rene timu gendete gwetuma e point ya nyorire evanya rire point kuri timu ere igoro yawe sigono muchengura achikoba se timu ya Global Connections wetera machibwa yu ase gosori ya chire makari yegoria ya makari yo gwetabekana ndo chaiga akoro kutek taira gotabuna watching live from Musocho show iko lit. Anasema kwamba yeye ni Tiffany yake ya asante sana Tiffany kuruchense ya mochiri chia Musocho kuendelea kufuatilia show kutoka hapa hivi Ndizi TV. Hapa ndio mambo yote yako sawa kabisa. Mwanchumure na manke nkobekerete ko rwaiga igoro kurense meria transfer market nto gukura mangana na mange arororo kurense meria international friendlies man yuntwa itu lakini nto yugweti bobe eso gutune timu ya Real Madrid ndabete kwandira guchio mwali amana rengeta yuonsi go mutimo komo keigo nkora na tole. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi kwikira bono ayabunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuricheze cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi cyonsi kiriya kikuburukanirwa ne computer nabo igo kiriche spray paint no chire babwate keyboard ubuna chips and boards MDF boards na chip boards hebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints, PVC pipes, na chi water taps chonsi, no chire. Boigo, na boku gura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enoti sano nebire, eye mokianda, inye isano, enoti inye isano nemo, Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV ubwensu bw'umugusi nigo bono yakire nikirundekerene nego kurentera chibice chinkiya nabo igo chinkeno nukukigima nabo gotonyora asoro gonkor bwogusi niji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi. Je, umetafuta mahali pa kujifurahisha? Hapa karibu. Nasikia kwanza kulipa ni pesa ngapi? Hapa hakuna kulipa. Una uhakika? Kila kitu ni bure. Na vile kila mtu anasema kwamba hiyo hoteli watu wanalipa. Hakuna kulipa. Kila siku au kila wikendi ukiwa katika kaunti ya Kisii na viunga vyake,
Upo na watoto ambao ungependa waburudishwe kwa kuendesha magari, kuogelea katika vidimbwi vya watoto, kuona wanyama pori na kujifunza historia ya jamii ya Mkisii. Basi hapa Camel Park Hotel tunazo huduma hizo, ikiwemo michezo mbalimbali ya watoto na packages nzuri tu za wanafunzi wa shule kila wikendi. Tupo na mchezo wa zipline tour, na ikiwa ungependa kutembelea mbuga za wanyama zilizo karibu, tunao uwezo wa kukufikisha pale. Sio hayo tu, upo na kampuni na ungependa kufanya team building, mikutano ya boardroom, conference hall na kuhitaji mahali pa kulala, huduma hizo zipo katika hoteli ya Camel Park. Ikiwa una sherehe ya harusi, graduation party, baby showers na mikutano ya nje, tupo na vyakula na mandhari ya kuvutia. Ikiwa ungependa kuletewa chakula katika mikutano yako, basi tunayo huduma ya outside catering ya mobile kitchen. Tutembelee ukiwa mjini Kisii katika barabara ya Kisii kuelekea Kilgoris, au utupigie simu katika namba zifuatazo. Camel Park Hotel, the bride of Kisii. Chinyagetari Njiraroro Korende Ram Hospital Kisii nebwatebire nkubigoro byobokoreri asobobwenia egati yobokoreri babwate namona in and out patient MCH clinic Gusii maternity nabogokora consultation mbabwate pharmacy ultrasound CT scan ngokora bale x-ray dialysis nkubwenia bale emechando ya maino naboigo amangana yebirole bya maiso uko baruogoke gosoko baruokonene naboigo mbabwato bukoreri bwa ambulance chinsemero ngibirinenye mbabwate chinjira au chugwakanira egati yabo chire NHIF AON Dental na Linda Mama asebaliya bagutumia NHIF tibali guhakana besa chinde chigoro magega yoko bweniwa buna inpatient naboko batarera asenyegetari yabo ya Ram Hospital eyuerang'e n'ekigambiro kia Kisii Low Codes guseo bakiresimi ase namba enoti isano na ibere enoti isano ibere isato kianda ibere isano na isato kianda. Ram Hospital Kisii, health first and health always. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Pia mono sana kuendelea kutengera Ndizi TV wakati hakuna hapa ndio nyumbani kwa mambo ya michezo na hoja nditanga ni pia kubwatana naitu nche leta ndiri kongo ili talira sebuku tarimanya kaine Gusii sebuku ili ta Steven asensemelievu ya Gusii igane lieta ndemo nimaite chinsemo chirinde monyerero vale kondoka style gete likawate wa Steven kwa Gusii TV ni goseki korende twabatigaire abantu bali bachinsemo chiri chanka ukoroka boigo karaba tauni bakoroka Steven Steve korende nali lietaliane na ase bali bose bwanete kubwatia Ndizi TV nomoro bili gwechi so chaka litikobude liga gochakira chinsa 10 wika chinsa 12 tuwe manyia mange korwa nseme ya Gusii iga ninkigia korekanire ase Chigosori tukwenda sense ya Kenya ninkirigia korekanire tukwenda chinsa chaisiko tuwe manyike boikirano alionsi piagendrete korenda seboni gakorwa nseme ya Facebook chembara robagendra go sanga naitu korende so megatie chi message chiri chat gara namo na a message yae Honorable Dickson Ombogo atavuna nchende MCA 2027 ase ward ya Kitutu Central Ward. I'm watching koruchin semo chirichia Getare Market Kisii
kila laheri. Wanasema kwamba ipo siku hawatapata ile award ya Kitutu Central. Nyarabu na Kitutu Central ni award ya nene sana. Kereto aliko barachikura chia ita chia 2022. Na award ya wata vakichikura ase chikura chia 2022 ya wata vakichikura chiri wemeronge vere na inye. Mwanchomulia ene award yoka ebwate 24,000. Ine award ya Kitutu Central but wata una kila laheri. Onye byagasobyo bura ikibororo gendra kobeke mirobiri kore style geteiga abantu amanya buna Dickson Mbogo nere kusema kolende manyaba muravande na abasacha bande na abasubati bande mbabesegeti igo gendra kweroberi keboikeranu kwenda chinga kiechiecho andake ngo kuyeli make yokorwensa ensemeri ya transfer market egendete kubwata nzase biasara biri byaba gosori bakoni ukorwa seti mwe yemo kwenda seti mwende ndobate mosoma kaina buna James Rodriguez no mosori World Cup ya konte sana akabunge goriengia na koruabu akanyara kobaga komonyekana konde seboniga nigo James Rodriguez anarire kobaga gosoa seti mekaine buna Sao Paulo nere timu nyara kobaga gosoa ne timu erase eligi yense ya Brazil bazine wata timu chinde buna Chiavo Bahia FC ikatwale timu buna Eria Corinthians FC ikatwara gati yechi timu chinde chirichirase ete buna Santos FC chirichirase ligi ya Brazil kona wono inkeke James Rodriguez akolire gose signing ya yengencho kiebwate James Rodriguez oyo kanyare kobaga kwanda buna free agent nekere contact yao yerire ontayo kuganete club ngikuganete bono kwanyara kosoka une free agent gachire une free agent korwa se timu ya Olympiacos abuno konyare Olympiacos igerase ligi ya Greece no wachitimu buna Athens chitimu buna Panathinaikos ya chitimu chirase ligi ya Greece igo umogosoro yo omekene buna James Rodriguez nganyere kurwa sensemeri ya Greece na kuchikwanda sensemo ya Brazil ase timu mekaine buna Sao Paulo kolende inkirande kiengencho wetera omogosoro mekene buna James Rodriguez nigo anarire koba ase miaka 10 yanarire koba kegweta gosesa matukabwango iga niganyarire koba gakwenda ase chitimu 10 najanyarire koba gakosoreri chitimu 10 asa matukabwango iga hasa chitimu 10 nyarire koba gakogenda nigo bire bilabu birase chinse 10 chingao mwanjo buriyo no mosoriere ochire nsengima akoenda oberense yemo umwakondo enda umwa timu ende uyu na James Rodriguez echuntimu kiecho ntobate timu ya Envigado inore arengika timu chintangani cha James Rodriguez kerekorenga tene timu koruchinse mwachirichi ya Ecuador akaruwa rora kagendense ensemeri ya Argentina katika osere club kemanya kaine buna Banfield ensemeri ya Argentina koru Banfield James Rodriguez akandese club kia gatatu akagenda sensemo ya Portugal club kemanya kaine buna FC Porto koru ensemeri ya FC Porto James Rodriguez akandese club gia kane agosoleri ensemo ya France club kemanya kaine buna AS Monaco kurwa ensemo ya AS Monaco James Rodriguez akandase club kia gatano ensemo eri ya Spain ndi metabu ndo mwa manyira avange mono club kemanya kaine buna Real Madrid ensemo ya Spain James Rodriguez akabororo kurwabu akagane une club kia German Bundesliga kemanya kaine buna Bayern Munchen kurwa sema ya Bayern Munchen James Rodriguez akaenda agacha English Premier League ase club kemenya kaine buna Everton kurwa sema ya Everton James Rodriguez oli agachenchio koboko agachenchiense akaenda sense manya kaine buna Al Rayyan club kemenya buna Al Rayyan kurwa sema ya Al Rayyan akaenda sema ya Greece club kia Olympiacos na bona se club kia Ikomi essence ya Ikomi ochira se club kemenya kaine buna Sao Paulo uno magosori James Rodriguez gatiari tokente gote bikurwa somoro beri bwechi gosori okore tunainchende mo Steven Captain 001 enamba ya SMS no regura bwa se screen yao no yeweta bukwa Facebook Ndizi TV News Digital tokwende sema ya YouTube Ndizi TV News tokwende namba no eli kirabu okonyarora senchira yeye mase yemo konda kubatia mangana arengete Chigosori kulenda senseme ntangani mangana arengete timu ya Shabana FC tokwanda buna abakosoli mbachiko abakosoka abakosoli baitane tivatano kurwa se timu ya Boniga ya Shabana korende nero niganitiko uraba gosoli 10 ucha se timu ya Shabana FC korende ntobete nege ikarokia bene
na uyo kabire goalkeeper we timu ya Shabana FC omekainde buna Dennis Ayusa no maudio gete byakerie koroko ule mupira buna goalkeeper akaba sense mweli ya St Max Mokorogonyo akaenda mpaka Nationals akaimukia gikombe kurwa Shabana ekamoira akagosoria semi yake mengi sana ime Shabana kurwanda kwa mwaka 2013 weko mwaka ango 2019 ime timu ya Shabana FC agatiri Shabana kurwa se ligi ya Ensemeria FKF Division 1 Shabana gaswa ase ligi ya National Super League kurwa wa karero isanye kirina kili arura senkoyo atebati anda sa ngao kanganya kuchia se timu ya Gusii FC ere se ligi ya National Super League ayaka chi season ivere atebero ogokire no mupira karitaya uyamikere buno magosori buna Dennis Ayusa no mosero Dennis Ayusa niga sangire bene igoro ya timu ya Shabana FC agati yakeli yakoboli no morokyo monene Sami Okot kwa gukinga kichinyo roro mwana buda burengente kwa ligani ege timu chikoba yakosera se ligi ya FKF Premier League negi yakabere na kwanda igore ya remba gosori kibali ya roche timu ya Shabana FC ebwentebe komuki gokoligi chiseichiabo nyumetara so ase ligi ya FKF Premier League tuwe nkwana ya Dennis Marieta ngoro Dennis Ayusa na alinga mchezaji wa Shabana nje na promoted team. I was there as a goalkeeper. Kuna leo tabanitangani ngambo ya mona Shabana oso ase keminano ya Kenya Premier League URA egenteki ya mona ucha somo Gusii na Kenya ngima na leo tabanga coach iri atirete team bale wanje bamwali baga akole bune birangeli bya bimwete kere birangeli bina bya tumia kurunzi bake timu ya jase Premier League so manya mba basa ko pressure the yons bamoya ambo time bamo support kiriaga ne tibanyare ko moikanga onya na advice onyare ko advice elinde timu yete nyare ko asenjerengia na nita ne ase ne kipindi ketangani manya ko mba basa ko pressure ngose timu iri echikobwa bara mwali ba kwanza la rienjere ko maintain keraro on the process ya ko maintain timu ya ko maintain onya ka bwa teri bali ko boya kombe keri then bona ama ko beke birengeli bya nga na nyare ko enda boya kombe keri Shabana buna bono nja bwa defense ya bona goalkeeping njarenge buya sana midfield ya bona rombe ya lenge sana inare ko sabanga in front of the goal mutu ali attacking bali ko geli striking yabo kidogo ba mentor rende banyare ko machigo kyari mipira neri kwa ko nyanga bona bako ba se 1-0 1-0 ma sometimes teri ko ba very comfortable mo period ke mo 3-0 2-0 so striking yabo no bali ko geli ya mono banyare ko experience muntu ya nyare ko banyo seri deni fati abune are mo tabati mo kala ko re Shabana ko bugana 1-0 2-0 atagete chistraka chikubunga chigoli chinyinge korende bine birangeri bya Dennis Ayusa oyo kabeire goalkeeper mwe timu ya Shabana FC timu ya Gusii FC koranda ke una amangana mbya gendreta se timu yo korende katia bali bagendrete ko beka chinkwa na chiabo wetera se emetandao nindo chaiga Rogers Barongo wate buna niweke kwasa obotaka andake matera buna yo botaka matera buna ya kwasa ndo wato mondo wechingro mekaire buna papa antivirus ero ko beka chingero na papa antivirus kera lituko kuchakiranda ke chinsa chirichia 11 wika chinsa 12 ne suiga igane kibuna kwagendera gutengera Ndizi TV amatera bunaya no yanyora so ngikolde ndaboniga togotera Chigosori togotegerere Chigosori gochibosio kwene kibuna kwemanyiria mange ase aliagendrete Rogers Barongo chinga kia chunate abuna nchen Dix Rogers Barongo kuruchinse mo chirichia gucha tuko na masista wangu niko na masista ya cousin oyo Rogers Barongo mjamono asokondra kobeke nkwana yao bene ime ya Ndizi TV konde chinga kie chobono tochiko igunaende andaka marengete Kisii County League awekera boni iganda ke na batetivu na ligi ya Insepi asa mangana yenko yo ne ligi ya Sub County League ede ligi ya Insepi mense ya Kenya eteneire ne kiombe keri kia football Kenya Federation kere kwa yade ko bako kina kurua se ligi ya Sub County League ogosto ase ligi ya County League imero ngorwa Gusii ntobwate Kisii County League ntobwate Nyamira County League asensemo ya Kisii County League ntobwate chitimu 19 chirase ligi ya Kisii County League etu chirase chipuli ibere puli eme gatwara chitimu 10 ende gatwara chipuli kianda chikatia chipuli echo kurwase epuli yemo ebwata chinsemo chiri chiagucha nigo omubui atokire buye puli eyo mobui oyo mekaida buna Mosora FC wikiraboni ngera nigabwa Chigosori cha bata buna mapema ndio best na mega yoko bua erena at eligi nego chikorera atangaine na mega yere gutangana onyogwanyo ndo libagalia ya mase yemo kwenda se ligi ya Nyanza Regional League
korende korwa sense mo ya Kisii County League ne watama bagabere yogosoa ase ligi ya Nyanza Regional League ribagari ya kabere eri korubono korwa ase epulende ya Kisii County League ebwate vilab koruchinsemo chia Kisii Central katote ba Kisii Central ajune chi constituency buna Kitutu Chache South, Kitutu Chache North, tugatwara Bonchari ya Keigo, tugatwara chinsemo cha Nyaribari, chiaro siensemo ya Kisii Central. Iko kurwa sa chinsemo echo etimu etangaine wikira boniga, etimu kaine buna Mayaka FC, kolende nkobwati gwera sobwange ne timu ya Geturi FC, nero ya bekiro mokisana ase entunde ya Kisii County League. Yetumire sana yawe korire kirega ntokega ne iri koba kokorabu ya kolende Mayaka FC nere tanga ine korwe se bungeria Kitutu Chache South ntwasanganere omogosori Dennis Ayuso yore omoroke omonne buge timu eyo na nere natabuna nambachikobe komuki korabuna batanganire ase pule yubale isabale yabere nkongu sana asengenjo buna boni gakere twachagete tore namba inye wikera gati tukaba namba yemo twabere namba yemo yimba kabono yaikere take boni gato bwate chi point 26 etimu goto bwate Geturi FC bwate chi point 25 to bwate point yemo kero mundo gati mipire ebere so bono kero mundo gati keringa bwe mipire yons bono yoko bwe mipire yons nero yanga ko namba yemo indanyare kwenda main league number 1 ga kwenda direct promotion to regional number 2 nero gochikorie main league so bono tokurwana namba yemo bono pressure no ere ga bukera to bwate point yemo na baro bale mare to nani timu yebangite etimu erebia sana so nili bono yekeringa kero muntu aconcentrate mipira yae buna kwa chimore golike dio chikobeka andake korabuna nenyare kana nyeke wate pressure nyingi nche nabere aso mupira ase myakere menge I believe football is about training nche no kobeka basori bane banyare gosoa masoezi concentrate kuna bago train aria sama gosa nyare korekebisha to kogenda geti tunyare gwako mupira concentrate na Mayaka FC gwa bae matenga amasoezi nararage rogo mupira geti unogwa kabuya nario all the best as a team chance Mayaka FC team ya Geturi FC team ya Mosora FC ndo timu chinde ime ya County League buna timu chabo buna igare combined gatie timu chinde tukubaganiria amayamuga ndire gweto mase chiligi ya chumore korende onyembono kubwatana na itu gatia machivu alitonyorere korwa ensemeri ya Nyanza Regional League ariko wasori gurero nase timu ya Global Connections FC kuruchense mo chiri chiari goma kosori yarenga mone timu ya Muruga FC ekosori yaerire na kona na machivu ali atoikerere wikira boniga osori nigo yaera makari yogotabekana ase chitimu echibire nyora bune ensemeri ya First League timu ya Muruga FC nero ya bwete ekemina kigati timu ya Global Connections amona Muruga FC na kiri yakora sera yanya kobake kokonga jira timu chiribire chinkongu ase liga ya Nyanza Regional League kero kobwate timu chirikorwa ensemeri ya Nyamira chietumire sana gutie manage timu korwa ensemo ya Kisii ase ntunde ya etete ya Nyanza Regional League nego timu ya Muruga FC nero ya kodete namba isano ase ligi yeyo nero nandika venti mwentanga ni korwa nsemo ya Nyamira na ari kwenye bwati ne timu ya Global Connections ikona timu chisekaine chikotie manake voikrano yo timu ya Global Connections timu ya Muruga FC ina timu chisego siruke voikrano abatiotereri mo chitama muchichengere timu cyanyare ko batikuskigoro enkoyo ya Nyamira stinga keje no ligi yemole ya Nyanza Regional League ya so kiriti timu chinkongu chire kurwa chire sorongo rwa gusese chiligi chegoro bune ligi ya FKF Division 2 kurwa se ligi timu ya Gucha Youth FC ya ruete ya so ligi ya FKF Division 2 timu ya Chuni Combined FC karuko rwa se NSM ya Nyanza Regional League ega so ligi ya FKF Division 2 ase batangane rombe yabo na wikira boniga bayandete ko bekemere bikora buna basoira se ligi ya FKF Division 1 entondere bosire ne timu ya Chuni Combined FC Gucha Youth FC nero bakoroka the Rapids na rombe tomake voikeranu tobali timu chinde cha kurwa sarongo rwa Gusii na chero chigwetoma sana ase ligi ya FKF Division 2 gati yabo ndobate timu ya White Hat FC abande banyeruka Nyamira FC koruchinse mo chiri cha Bonchari nero ne timu egwetoma sana ase ligi ya FKF Division 2 timu endanero ne timu ya Sportif Nyabururu nero ne timu erese bungi ya Kitutu Chache South nero egweto make voikrano tukwanda se bungi ya Kitutu Chache North timu chiri chikweto amona ase ligi ya FKF Division 2 timu ya Kitutu Chache North ekoroka KCN Combined Kitutu Chache North Combined kale yale koro kumarani Combined FC bachinchire taba
Kitutu Chache North Combined FC nero ngwetomere korucha ensemo chiri chia Kitutu Chache nkaintara kwandira ensemo ya Bomachoge chitimu chiri chigwetoma keboikerano ndobate timu ya Bomachoge Borabu FC wikira boniga egendete gukora buya na kire tugetika rebuna kere entundere bosio ndobarore bakonyara kwa bakogosoria se league ya FKF Division 2 ne timu ya Bomachoge Borabu FC kogosori cha chainka korucha ensemo chiri chia Kenyenya igwa bingati yabire bigendrete korwa samane Chigosori biti au ase orogongo rwa Gusii na nyorabuna Chigosori cha secondary nchia era kitimu cha orogongo rwa Gusii ekene nkeribuna nchikora tibuya twabwate etimu buna Ndonyo Secondary School ya eturibegali okweruke bendera yenkoyo ya Kisii County banyatiko bagokora buya twabwate timu ya Matutu PAG koruchense mo chiri cha Nyamira bale kweruki bendera yenkoyo yaba mura koruchense mo chiri nyaretiko ba ke okora buya ase Chigosori junto abata chiskuru buna Kerongorori skuru yabire ko bakegwetoma sana koruchense mo cha South Mogrango ase nkoyo yaba subati kereba ikase Chigosori chiri chia Nyanza region SH secondary bakaingeru sana n'abasobati bali korwase ensemo eri ya Bogere ntotora chitimu chinde buna Kisii Rugby Sevens nero ne timu engia sana korwaiga se rogongo rwa Gusii enseme ya Kisii egwetoma sana Chigosori chia rugby entamu ya eta mbakora byase Chigosori chiri chia rugby 15 skorenda se rugby sevens na robumba engeru ntucheti kwa barase chi finali Chigosori chia rugby sevens ndo rase Chigosori ya basketball eskuri ya Nyanchwa eskuri ya Kisii school ase Chigosori chia region ensemeri ya 3 aside nyorabuna tam 1 twatwara Chigosori ya basketball 7 aside tam 2 twatwara 3 aside una Chigosori editwateva Chigosori ya rugby tam 1 tutwara rugby 15 aside tam 2 tutwara rugby 7 aside korokubuna rugby sevens kati ya Chigosori chiri chiava kurende timu nero yetomane timu ya Itumbe mbe tomasane semeri ya volleyball abamura kurende ikabuno bo science imbwaba asama sakara na players be timu ya Itumbe ngocha Chigosori barenga se final kurende baga kwisi senjo masakara bona atwale tomo chando aiganali kone kibuna chitimu ya sama tukale bosione kibuna amasakara no mbiyale mubwata Chigosori boronga baikeranete kone kibuna nkwamira ni mole buyake boikira na gusika bosio na gati ali trago tebi kurwase Chigosori chechi secondary na ali ase enkoyo twatwalire timu yanade sana koita chitimu ase chi finali korende umwaka oyo bagate abuna bindu bichenchanga ne skuru ya Kisumu Day egetoma sana egaikase chi finali chia enkoyo yabamura Chigosori bale koseri amone skuru ya Agoro Sare asenseme ya chi finali chitaike merongo kianda chitimu chonse chikaenda makaliyo gotabekana kireba enda ase chi penalty chia ku professionally sana na Chigosori bonsi ego moyo ya timu ya Agoro Sare kabwa ase chi penalty 7 ase timu ya Kisumu Day yabeka chi penalty sano nemo timu ya Kisumu Day ekabeke kina gocha sabatineri be Chigosori chi skuru nyirabuna Chigosori chi skuru choteneru nekembekeri kia Kenya Secondary School Sports Association ekembekeri karigeri kina kia be kiroro kwendo mweli oye watabuna mugala muwe haki yake mpe watabuna Agoro Sare mbu yavale na nandina baranya kwa bakwenda sense meri ya Chigosori chia nationals chirabe semeri ya Kakamega daranda kina kibara chigotia managate chiskuru chinde chigokora buyase Chigosori chienkoyo aba murase chi secondary chiskuru buna Dagoretti High chigokora buyasana ndobate skuru ende buna St Anthony Kitale na barabu na skuru yokora buyasana se Chigosori chienkoyo ndobate chiskuru buna Shanderema kuruchinse mo chirichia Western lero ne timu egwetoma sana asamangana yenkoyo ndore buna ababa geni ba soirororo etimia Agoro Sare mbachiko abakwene kibuna barwanereire obo bwichinse mo chiribuna barwana se ensemo eye ya Nyanza region igongati yali na quarant kurwase MS Chigosori monomona mangana rengete Gusii aiga ndagi gochokora mangana rengete Chigosori kurwa sorongo rwa Gusii na selit kolegoro ndwaro chetimu ya Shabana FC kekoba chinse mo chirichia Nairobi bale kwarga ni guno mo waziri olibwe Chigosori mkene buna ababu na mwamba na somo yegoyu ebilabu evinge mbyaliganiria somo yegoyu amona ababuyi be league ya FKF Premier League yere etimu ya Gor Mahia FC ababuyi bari ba Mozart Cup abankere buna ababuyi bari be XML ya Mozart Cup abo
nabo baikirana ase Chigosori echio Kakamega Homeboys abanya kwa baikirana ase Chigosori echio etimu ya Shabana FC yale ngororo etimu ya Murang'a Seal Nero yanyara kwa bagekoba namba ibera ase League ya National Super League ando timu chikwegu chibesa chirebuna musyoke waso ama chibali bakora na ando timu ya Shabana FC kwegu 3 million ase okobwa League ya National Super League Murang'a Seal bakayegu million ibere tukore timu ya Gor Mahia FC ikayaguchi milioni 5 FC Leopards ikayaguchi milioni 5 nambaro bali kuboli FC Leopards na bra wingi bakora bakwaguchi pesa kolende kwa na omo waziri iko bali tuchibesa chire sengenjo Gor Mahia FC na timu ya FC Leopards chenyo dire seme chande emengi sana sama tukabwa ngo iga sengenjo ngwa randa ke Gor Mahia mba ururi bagaliririo kogosoria se Chigosori chiri chia CAF Confederation Cup chino Chigosori chikoleta mo chitimu chiri chigotangana chiligi chie chinse au chirime ya Africa omera nasa ya kombe kirigi ya CAF Confederation Cup Gor Mahia ya kwisiko na kile yakorega kwisiko neri bagura bagosori kuruchinse chaisiko kile kwa gura bagosori abantu ikabate abuna go sign mole contract na kile mwa sign ile contract mo sori onye go komoseri kile sign ile contract go ikomwa kana chibesa chenga kile yonsi mo igwana neta ase contract na ile ngamwari igete one kabagor Mahia mwa basori baro ya sereti na tiachiko bachi besa chirichiaga neire bakabeke kina ucha sekyo mbekirigi ya CAF ya tebi Gor Mahia elinde moso ya selige ya CAF ikoleta timu chonsi cha Africa tuntobwa tibo bena ino kolende contract mwa signeti baka na chibesa chiabo chonsi itutopa beka se ekombe kegi ya CAF gosa se draw ya CAF Gor Mahia gachigote makoligi chibesa isangite nechi nyinge Mate kero kubuna lichi ko number 1 chibasa chiri konda chairman ta chava chinyinge ndege ntogia kabere mwa sign tinse igone rasima mbo mugochena ndege ntogia gatatu abana basori molete kuruchinse chia isiko batabwati kwa mate bonge nebinto bigenderete Kenya iga una chibasa charenge chinyinge sana Gor Mahia gatema yaisane kibesa bunejo umuchando yo etimu ya FC Leopards nero nebwato umuchando buno yo bata madeni ya mange ucha saba gosori babo mono bali bechinse chia isiko akianda keke ombego se wizara ya Chigosori ekachi timu chonsi milioni 5 Gor Mahia milioni 5 FC Leopards ama deni aya baranya kora singenjo betonya wikunya akane jerendete yo wikwakana madeni ayo wikwa kayuchibesa jiri bakora madeni ayo elinde eliye chigo cha FKF Premier League chitimu chichake chitabwati amadeni omwancho muriere na mange ngobegerete kora iga SMS ya Chigosori mono na mangana rengete chi transfer ne Chigosori chiake busani chiagenderera tubata chibita chie Chigosori ya chuchionsi ego mutimo komokia sana tukoirana ndogere Chigosori chia friendlies na kichitimu chabo Manchester United, Arsenal, Manchester City chigendete kweroberi bosibo kora na wechi ligi chiabo.